Angalia. Bismillah, bismillah. Narantsi, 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 narantsi. Bismillah, baraka. Oh là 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 là. Zandrabo. Aye. Wangalizi mapvidja wa ile daula 5 sur 5 wa Fumbuni Media, ngamwonao ihaiba idjihundrao harumwa omdji wa Fumbuni, ya utsanganya zentsi za mbali na mbali, ya utsanganya no wananyasi wa hundriao harumwa zentsi za Afrika, wadjihundrao harumwa omdji wa Fumbuni, randzi de makati ndayanu wayo, makati yanu ribakisha na dakika ntsashi, pvanu, hata imhuu, gouverneur wahatru udjihundra harumwa o ishiwandza shinu osiku wa leo woyinu, insha Allah. Apvo karina ulawa umonisani, hambapvi, hambapvi. Watukufu wa hela, watukufu wa entsi. Au soleil. 5 sur 5. Eni mwadji wa ekwatito, harumwa emaendeleo. Nana uhifadhi wa ulanga. Ni tarehi. Inde mana uka, Ebadjini kami. Walahiki, au walolahiki ye gouverneur wa she isiwa sha Ngazidja. Mdzadze hatru. Nana baadhwi ya madhwamana wa ye daula. Wadje wawe kwatito, osiku wa leo. Ohusu emaendeleo ya ulanga, na le tarehi ya Ebadjini. Ngarionao ye hifadhi ya toleo ni komanda wa izo gendarmerie ya Fumbuni, ahele bavu la Mbadjini. Nana watukufu mamere, nane manotable wa Ebadjini, nana ye madhwamana jimla, randzi le makadre wa waume, nane makadre wa washe, wadjihundra harumwa ye foyer ya Mwambani, heli washirikiane wanyise. Etarehi, ikao ngariongeleyao dua, heze baraka za heze ntsihu ndraru, nyi tukufu. Mwenyezi Mungu yadjaanliye omtsetsi watru pvanu, urwaliye mavuna mema na marunda mema ikao kwamenzi. Ngamkaribisa wanu ikao ya hapa harumwa ye tsevelini. Bawo wa mkutano walidao. Harumwa muda mshashi ngwadjo hudhuria pvanu. Randzi gouverneur, na ombi ikao, leno ombi ikao no waraba. Ne directeur de cabinet ya dhaminishiwa ye défense. Bwana Yusuf Mohamed Belou, hafidhahullah. Ngari walidao harumwa muda mshashi pvanu. Yo ndjisa, kodja rikentsi riwalidie. Sha yo tsi ndjisa wakati ngeridje. Na tafadhali. Hayini mdru ikao ngudjihundra harumwa, odjoni mwe shiwandza. Yatekelee harumwa shiwandza, hau rabe harumwa foyer, heli ridje rikentsi rilinde watukufu wakao walidao. Ze réseaux sociaux, randzi ndo wananyasi wa 5 sur 5 ikao wadjihundra harumwa entsi ya Ulaya Farantsani, na harumwa le bara lontsi waonao ze habari ikao zipvirao le tasi la leo. Nana ye député watru wa ile bavu ngudjihundra harumwa wo mkentsi watru, bwana Abdurahim. Abula manuka, osiku wa leo inu. Yo wakala ushirihaniyo na le shama la Francophonie, ikao ndo warongoa we Shifarantsa, ngurabwa ne gouverneur, nane secrétaire général wa finance, nane directeur de cabinet ya dhaminishiwa ye défense, Nane waziri wa heze habari za ndani, wadjo djihundra harumwa le tengo linu pvanu. Na karibu, watukufu wa Madjini, watukufu wa Fumbuni, eli lidje mwengeze pasi likentsi, ha ulindia watukufu ikao nde rawapara. Wontsi wa Ndundo. Sijua. Na karibu watukufu wa Madjini, mshe mume watukufu wa Fumbuni, ha ulindia watukufu wahe daula, ikao nde walindao, nane wakili le shama lirongowao eshifarantsa likwamba francophonie. Haudja warambie izo zidjoka weka mafakanasi zontsi, randzi leo udja maulu. L'équipe ya gouvernorat. Monsieur le préfet. Wani mashiwanza. Maisha mshama, lafu harumwa mdji wa Kurani ya Sima. Haudja watabaru wa mdjana wa Fumbuni. Hauwalilia ye fikira jimla. Ikao nde ya twandziani ne le bavu la Madjini. Wazee watru wa Mbadjini kamili, mazefu wa mdji, wakalimani wa Ngazidja inu, na wana msusu wa Mbadjini, hano nikao ndo wadjihundra opvondze, na karibu harumwa eshiwanza, ridje rikentsi ha ulindia watukufu ikao nde riwalindao. Eka tsuona nayi, e mwana mapepeshe mzamani wa shiso sha Ngazidja. Kautsuona ze kashine, kakatumu mbono katsuona, Salimu, ngamwalika ngamwe tseweni. Naam. Secrétaire général wa finance, mwana Salimu, mdji wa mwa tseweni. Bala tukate peje msama, msiba. Wangalizi mapvidja wa le daho la 5 sur 5 wa Fumbuni Média, makati yanu rundu dhwamana mdzima wahe mairie, we adjoint mairie waho Sahili. Makati yanu ngaronao haiba nyindji djihundrao harumwa omdji wa Fumbuni. Zinu, ze ndrongoo zinu zihusu ha ndrongoo hindri, hautsongesa ngarisha ukana hata madhwamana he sirikali ngwadjihundrao, ngwadjoka udjihundra o usiku wa leo harumwa omdji wa Fumbuni. Zinu ndrongoo hindri zibadiyao marunda ya hudja harumwa Mbadjini. Marahaba mendji. Hama nde namna mwonao usiku wa leo unu, utukufu yurengao harumwa itsahidi yahatru, harumwa omdji wa ezi wahatru Fumbuni. Usiku wa leo inu ngasina wadjeni watukufu, ikao harumwa ebara la Farantsa, wadjao haudja ritwaliye shiyo ihu, sha baadhi ya emaendeleo yahe ville durable yahatru Fumbuni, nahe emidji ya itsahidi kamili. Yo nde mana ya watukufu. Usiku wa leo inu, raonde shwabaha ya ukaya e sirikali, hata e sirikali ya juu, hata e sirikali ya isiwa, ritsanganya opvanu, ili rifurahi, ribuwe ombuo rasmi ya omkontsi wahe madhwamana, wataalamu wala pvondze, wahudja warifundise, wahudja waronese enamna ya ubalia maendeleo ya mdji, hau enamna yeshiyo shapangwa, yeshiyo sha ville durable Fumbuni, ne ziyo za emidji mbali na mbali za uhusu maendeleo zapangwa zidjo kutekelezwa, ili rangaliye haina namna itsoka ntsikia ubalo fotirlekeze, ili rikubaliwa na ukaya ezo zinu, yaani nde maendeleo ya emidji ya itsahidi. Iyo nde mana ya usiku wa leo inu, watukufu. Rahundrana harumwa omdji wa ezi, harumwa zidera zinu, nao watukufu wadjeni, no watukufu wa sirikali, ili ridje ribuwe kirasmi omkontsi, djo ukaya harumwa ntsu ntsanu za kamili, yaho wataalamu wangu wa pvondze, wahudja waalimishe emakadre wahe Mbadjini, ikao ngwadjoka harumwa idadi ya wangu 50, wadjoka harumwa mualimisho uwo, waalimishiwa ni mataalamu wao, ili yeziyo zapangwa, ne midji ya itsahidi, haswatan ndo mdji mhuu wa ezi wahe Mbadjini, ndo mdji mhuu wa ezi wahe ledjera la itsahidi, ikayao ndo ralitrendeya dhwamana, ili ritwaliye isho isho, rishentsi kirasmi, harumwa she isiwa, harumwa emasiwa, isho ndo sho sha emaendeleo yaho mdji wa ezi, nde ziyo za emaendeleo yahe midji ya itsahidi. E harumwa owandru wao wadjoka hudja usiku wa leo inu, ngapvo marunda idjoka hundra harumwa itsahidi. Marahaba mendji, ngapvo marunda mahuu, haukaya inu wanu wangu harumwa e Banque Africaine, kongomanyo kuu la usaidia, yapvo ngarimlindao emisaada. Kaya wo warikubaliyayo, amma warambia no kaya wadjo waritahalamishe, warisomese, ili eshiyo rashipanga rawapvesheya, wadje waronese sho, waonese sho, shiandziwa kirasmi baina ya sirikali, ili emarunda, na hezi ya heza, randzia yapvo, warikubalia ukaya wadjo risaidia, mfano, ukaya emadjaya hatru ripveyao harumwa emalahula yakena maana, ili inofanya swanaa za saya za ushinda zinike mbasa uwo wahe omdji wahe le bavu. Emarunda riyalinda ukaya warikubalia ukaya harumwa ebavu lahatru karitsina madji, wao warikubalia ukaya wadjo ritria madji, sha amma kabla ya izo ngarikubalia weziyo, ikayao ndo rasipanga za emaendeleo yahatru. Yao nde marunda ikayao ngariyalindao, risa riya parisa, ngariyalindao yadje yabuhe omwendo unu wahe le bavu lahatru. Hama nde namna mdjuwao, etrengo tukufu linu mlionao, linu trengo lilindao watukufu wataalamu wahe msio, linu trengwe ikayao ngalilindao wataalamu wala hata le bara la Farantsa, wandjia harumwa entsi, hawudja watwaliye eshiyo la kitukufu, eshiyo tukufu shapangwa ne makadre wahuu wa Fumbuni, randzio walio hunu ndani, no walio pvondze wapanga eshiyo. Epvenge, eshiyo isho leo, kashitso shirasmishiwa kirasmi. Owandru wao leo ngali wapveshe eshiyo isho, pvao wangu wadjao, wadje shule, zitso zontsi pia, muda wa ntsu ntsanu za kamili, emakadre wa Mbadjini, waundjiliwa, wadje wasomesewa enamna yahe maendeleo ya nchi. Marahaba mendji, Monsieur le maire. Ye wasiya hindri wadjonika wa Komori ho utimilifu wahao, holiho ndeze faliki mshindzi zahe raisi wahe daula, ne Horizon 2030 yahe émergence, nizo rionao leo inu. Inu tabiri hau pvanu zinu ndrongoo zidungao na ndzia. Marahaba, suala muhimu hapo. Ze faliki, apvaha kazitsi za wishiya nizo za uona. Ze faliki za yumkuu wahe daula. Ikayao, ye émergence. Isa yandiso wali ya uharumwa yentsi. Sisi wa Mbadjini, handani, ngasi ma exemplaire. Haukaya Mbadjini, handani mengoni mwa maendeleo mahuu, ndo wangukana mwenje. Wa Mbadjini, 24 heures sur 24, ngasina mwenje. Yo nde maendeleo ya handani. Wa Mbadjini, uliho, eze ndzia za Mbadjini, baishwa, raha, kazidjasa zafanyiwa, sha uliho, no mlo Moroni wasuli Mtsudje, no mlo Mtsudje udja Panda, no mlo Panda udja Uroveni, no mlo Uroveni wasuli Fumbuni, no mlo Fumbuni hata Mtsangadju, izo emana nafanya ze transition pia, iyo nde namna ye plan ya kantsi, ya heze ndzia izo ifanyiwa. Zihale yapvo, makati rilo nawo yanu, atezana zofanya ndzia iyo, sasa niso installé wa umalani wala si. Donc, yapvo, ye plan ya Monsieur le Président Azali Assoumani, ya isa itanziani, isa yandiso woni he maruda hayo. Mwanama ngamdjo ngonesa. Etsi yo kana ndrongoo hindri. Ntsi, msomo, unono, ndzia, mwenje, madji. Eka ze ndrongoo izo zikamili harumwa ntsi, yapvo, entsi ngiyo harumwa rehema. Ze ndrongoo izo zontsi na zidhukuru pvanu. Izo, mwalimu Azali Assoumani, hazitanziani. Omfano, narangalie lapitali maarufu, wo ndo unono hatru. Mfano, narangalie université, e namna iliyo. Mfano, narangalie ze ndzia, rangu e ndzia ya la Moroni hata Mitsamihuli, rangu e ndzia ya la Mitsamihuli hata Mtsudje, rangu e ndzia ya la Moroni hata Mahamba. Izo zontsi pia. Apvaha wanadamu wafurahiyo. Narangalie omwenje. Anda hubi apvaha pvatsoni. Sisi Mbadjini, ngasina umwenje rimonesane msida, uka ngasina umwenje wahe le djuwa. Yekaya, waswili saa 11, ngarizima wahe le djuwa, woniho wa mafura. Yapvo harumwa zibora 24, ngasi harumwa mwenje. Izo nde ze faliki zahe raisi wa daula. Raisi wa daula katsina mawana wa duwaza. Harumwa ye maesha ya haina mdzima Mkomori. Katsina mawana wa duwaza, haukaya, iyo nde mana amba ukaya, ngarilo harumwa émergence. Hatwalia, haunono uka apvaha inu wa Komori, waona nyora. Tsi mpaka hazi za kidaula. Zihale pvanu ye mashirika, ngazondji harumwa entsi. Ili wanadamu wontsi pia ena mndru yake makini, yake na twamaya, ya ukaya ye makini. Ye amani halali harumwa entsi. Apvaha inu, baisho ngapvumbeza matalafu, sembeza tabu tabu, sha, iliyo ndo izo ndo wakaufikiri le 26, zisa zinika ndo exemplaire ya ukaya, ye amani yahe ntsi, ihalali. Ilo ndele fungu la handani lahe raisi wa daula, ye amani yahe ntsi. Ye amani halali harumwa entsi, yapvo haina zontsi pia, ngaridjo shinda rifanye, uliho ngasi harumwa amani watukufu. Marahaba mendji, Monsieur le maire, pvo warinika hauradji, maelezo zaidi la husiana, omkontsi ikao ndo wafanyishiha usiku wa leo inu. Marahaba mendji. الإمام الثاني، حفظه الله. Bakia wamekaze dhwamana, washemelezi amani. Zimasikizi zo ndjema, she problème ndo ukana kwatsura mbo wandru. Mndru hadja pvanu katsone haka ide hadja. Samahani, inu réseau ndayi? 5 sur 5 Fumbuni Média. Ndahubi? 5 sur 5 Fumbuni Média. 5 sur 5 Fumbuni Média. journaliste Tawitsa. Kareme abo ba, ngudjo Paris. Secrétaire général wahe mairie ya Itsahidi hende na urenga fungu. Merci.